وقال عليه الصلاة والسلام, гьединго абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «والذي نفس محمد بيده», МухӀаммадил нафс кодосев АллагьасхӀаги абун гьедулев вуго: «لخلوف فم الصائم», кӀал ккурав чиясул кӀалдисан бугеб махӀ, «أطيب عند الله», Аллагьасда аскӀоб гьеб берцинаблъун буго, «من ريح المسك», мискалъул махӀалдасанги абун. يقول الله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго гьединго: «إنما يذر شهوته وطعامه وشرابه لأجلي». Гьес жиндирго шагьватги, тӀагӀамги, гьекъолеб жоги жиндие гӀоло танила. «فالصيام لي», гьаб кӀал бугила дие бугеб жо, «وأنا أجزي به», дица гьабула гьелъухъ жаза абун. Гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن الشيطان ليجري من ابن آدم مجرى الدم», хӀакълъунгойила шайтӀан инсанасулъ би хьвадулеб гӀадин хьвадулила. «فضيقوا مجاريه بالجوع», ракъиялдалъун гьелъул хьвадулел нухал къварид гьареян абун. Гьелъие гӀоло аварагас ГӀаишатдаги абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «داومي قرع باب الجنة», мун даимлъейила алжаналъул нуцӀаялда кӀутӀиялда абун. «بماذا», кин, сундалъун абун гьелъ суал кьедалги абуна: «بالجوع», ракъиялдалъун абун. Ракъиялдалъун алжаналъул нуцӀаялда кӀутӀиялда гӀагарлъи, ай алжаналде гӀагарлъула абураб магӀнаялда.